Assalamu alaikum, keén asó bái? Gom. Yá fúrai faribá né, iín hórammo yá dhahait zin insán boinné híbar usu. Buijjó né? Uggwá Bormar uggwá Mogor uggwá kuñr maijjé de endilla uggwá sábut di, hoói faillé. Bormar Mogor faillé de kuñr maijjé hoilé. Ar sót de giya eriya, Islami Mahaz ko, Loura Fati ho, Zoura Fati. Te etodin baade Salvation Army, ARSA uçíyore Rohingya ottá idiri. ARSA ducmon diya, diya Islamor ducmon ARSA, Islami Mahaz, Kokulingya Party, ARSA Party, Loura Party, iín hodún uçé de, iín dhahait sur. Iín de asé, dhahait sur de asé, yá faile de Rohingya. Iín dec bidecor mazé ze duggún ledheri gorér, iín bekkún sur dhahait ókkol. Ar ekzone duk gorí, semithang gorí, nala sak gorí, kiyang sak gorí, héng gorí foicá hámai bidec bidecot. Ítara de asé háite de Rohingyare besi besi. Yá yó Rohingyare maiyafuain hodún uttó, noóile fullare, noóile papanullare, noóile duñr fiçalare. Ó Allah, iín bóli ki leader ba, ikku laif no goríba deri. Papanullare amma el nombor loi. Ar papalun dahá amma. Galali gorí de no, kul no faiba, kiyólla dhahait sur beci óiye. Dhahait sur ítara banai félaiye. Ítara training diye, keéngorí dec bidecot sola foré de, Rohingyattu keéngorí thiañ há foribó de, Rohingyare keéngorí besiyóre thiañ háibo de, yían yá sábut dibálla ruwa. Hotákkal fúnjottu añára endilla zulumot tákkim de, añára Moge zulum no goré dur, Bormaye zulum no goré, zendilla leader midar ine zulum gorí giyé, ze Bormar mazé maille, Bormar mazé bice bice zodi Rohingya mare, añárar maa boinaindóre, ó baf le, ítaralla beci laf óiye. Allah, Borma, eçé hodún dec bidecor mazé, bidecor mazé lidari goré to, ínolla beci important, buijjó né? Toi ar refugee mazé haça sira óile, yá yó taralla íbare ki goré tará? Foto supply goré duniyar mazé, endilla Rohingya ókkol endilla zulumot, endilla giya goré, endilla Borma. No mare de, ín uddá, dec bidecor mazé moille, ínore ki goré, Rohingyare maijjé en hoó. Hone maijjé, Moge maijjé. Engori gori Sudanir fuain dec bidecor mazé neeli, ar Rohingya zati zin asé, asoli zati hínore fana gori félai di. Fana gori diya. Yar goittó di no faribá, mor báiyain. Dec bidecor mazé zeddúr tuáñra eçé refugee faro, leader faro, modot goró de íba. Direct kaferor kiyangot zaiyóre, ya Kiristanor kiyangot ók, ya de asé tuáñra giya kiyangot ók, Mogor kiyangot ók. Toó Allaye tuáñrare rahám goríbo. Zodi Rohingyare Rohingyaye zodi modot goró de, rut façat asé de ítarare, tuáñra direct kaferor, Ihudiror modot, Israilor modot goijjó mane. Zodi ARSA baade, añára duniya cúru, ARSA cúrur mazé dekkí de, 2017 ttú uiththé, 2016 mazé. Tará de asé can loi kélaiyóre, age cúrur mazé Mog maijjé, Borma maijjé. Buijjó né? Endilla mariyóre hono lidari bone de no. Eçé no de, dec bidece lidari buzore de, naraye tokbir de. Naraye tokbir tará mar fúñçi bútore dito na gom lage. Bum fúça fúço. Naraye tokbir dec bidece mar no haçe. Ín añáralla hono faida nai. Hono bekar ín, ín fasi gori de. Zen kafer ókkole iman loi zaito sar, naraye tokbir don, dec bidecor mazé, Rohingyalla buli, híba bese diya, buziba de. Assalamu alaikum. Tuáñra buzilo gom gori, gail diyóre hono faida nai. Ar sum ar sin sudda hait. Kukulinga dóra. Ite dóra, Suemong, Rezaiya, baade, iín bekkún kafer ókkol, Ihudi ókkol, Ihudi, Ihudi. Tiya, Rohingyare besi bolla zu gorí de. Baade de asé ar uggwá ki hoó, giya thúnkinna, thankinna hoódde íte giya. Ín bekkún, bekkún munafek ókkol. Ín de asé tará dialect cíkké de. Rohingyare keéngorí besi. Ín buzíbolla cesta goró. Ín de asé sifuari, sifuari, añárar decór maze sifuari laf gunari ódde ín tará de asé style íba niyalai de. E Rohingyare, Rohingya de bekuf accíl, azda bekuf accíl Rohingya. Ya Rohingyare ar háine marer. Ya háine marer gana gar ya. Hoñte zai un decót bóle gana gar de thankinna. Buzó né? Sóna ín honókkan goijjé de tuáñra zodi hoi faro de. Ekkána uggúa maincé zodi decór manúic na faida óiye, etodin 1942 lóti, ze lidari gorí aiccé, baade dhemaki gúraiye, héçe bútore zodi uggúa honókkan dahái faille, Allar kosom, honte 500 dólar dim. Uggúa ze honó kiyé zodi dahái faille, mor lombor gole mui, baáre lidari goijjé de tará zodi honókkan dahái faille, faida goijjé endilla, faida endilla. ICC tarár fúno, ICC zade no tará, háram ono fothó gín de de, fothó gín haçi siri fothó bana de. Añára giyé ICC te endilla, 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 háram zodi eçe háñcot uddá goli no mari. Giya golibar hotá. ICC kettó loi baade ókkol ICC añárar kettó lage de. ICC añárar ki goribo de? 57 dece añárar louça goribo de, kessú no goribo. Añára zettóma Mogore maijjum, mariyore, face to face zettóma añára, dhanda loi loi baijjaiyum, hétunor maze sára duniya 57 dec no, 160 dec mati uçibo. Kiyólla kaferore maredde tolla, kaferolla Kaferolla kafere matibo de. Ya ki dedde añárare UN e hána der, ite hána der, ite modot gore refugee re, ite, baade endilla gore. Ín kiyólla gore de gore zar zar beton te te hádde, sára duniyar budget ottu Islam, kafer, bekkune miliyore uggúa budget asé, UN er. E budget ottu ín de asé budget salu táa mane duniyai horat de asé budget kamiyab. Añárar loi budget loi hono sain nai. Añárar loi hono budget loi baza nai. Añárattu ki, añára azda bekuf, añára aijjó bekuf faiyí de, añára Salvation Army re sibi no dóri de, Salvation Army r fúañti zodi ó zaitam, eggúa eggúa laçi átot loi, aijja añárar dec en azad ói zaito. Zeddúr aiccé dec bidec zaibolla, baade dalali goríbolla, nasibolla, miyala fuain bonibolla, bidec zaibolla, ín bekkún bidec giya neli de aiccé de decóttu, buijjó né? Decót asé de íbar hotá hoó, laci lorai gorédde moidanor maze, híba óiye de asóli. Asóli no tuwair añára, azda bekkún, nokoli loi añára fakka fakka táki. Buijjó né? Ín báfa foribo keén gorí. Añára gail didde, RSO re gail didde to añára, añára hossúr bano. Kiyólla? RSO re kiyólla añárattu kiyólla gore, RSO re házar, házar dhilla manúic asé bol dibolla. Bol der baáttu. Haçi goríbolla, sur goríbolla. Ítara 5 tiya bol dile, ítara 25 tiya lorai, lorai goríyore, giya goríyore lor, haçi gorí lor. Tui ba, refugee hodún, giya hodún añárattún Arkanor manúic, hóraf manúic nái, dhahain manúic nái, sur manúic nái. Hétolla nái, ya dekó na, mori giyé goi de. Ite ki nam, Habibullah ne Fabibullah ki nam itar nam? Ite kutta mora moille de ne, aijjó añára Arkanor bekuf roibi, Rohingya asóli zein asé, ín bekuf. Sibi no dóri de. Cótkara 95 zone ehón Salvation Army r uzu, bana namor uzu, nam loiyóre boi táki añára, ham loi ezzonó nái. Zaiyé na ba, ítarar fúañti dhanda ók, iye ók, loçi ók, bekkún óu zaiyé na. 4 dinor bútore Mokin saf gorí Arkanot dóngco gorí félai no fare. Marar lamati, duniyat guzoribo mara. Mogottu ki sára giyan asé de ni? Oinno rashtror giya sabut asé de ni? Ói, añárattu 57 sabut asé, 57 dec. To 57 dec sabut táile tuáñrattu dahá no foribo né? Mara no foribo né Mogore? Moge zulum kiyólla goijjé de añárar iyan, añárattu daya lowa no foribo né? Te ene tuáñralla 57 dec age aibo. Abar hoó Turki asé, Iran asé, in asé, uin asé, héça asé. Aijja goijjó. Age ham uán goró. Age maro, mari baade na kut kasari tuáñlla toiyar óibo de. Kut kasari toiyar óibo de, age mara forte na. Te Allaye hoddúr dibo tuáñrare ham hondilla goribo de. Goijjé de no ham. Etodin baade 2017 mazé, 2016 mazé faiyé de no mozar, mozar uggwá fathi faiyé de no. Muúmikká zaibolla imandar fathi. Ar beiman ziín asé, ín bekkúne lidari goríbo eçé. Beiman, zedukkún lidari goré, ín bekkún beiman. Zodi British zodi Arkanot no táki, Arkan Rohingya Salvation Army zendilla British táke, zobinor mazé lorai gorí tiyai táke. Héndilla British táno goríbo né, ín ki Bangladecor mazé ofis gorí, RSO, MRSO, ín dhahañtor uzu beci bák ói giyé, manúic beci ikká zargói. 95 zonottú fañs zon ziín asé, ín bekkún eçé. 5 lak manúic tará RSO-r fúañti asé. Dhahañt surur asé, tará adot ói giyé, etolla adot no óibolla buli, añára uikká ói zai. Inor nam no dóri, social media mazé inor nam no tulo. Ín dhahañt ókkol, sur ókkolor nam kiyólla tuliba? Ítara no óile kutta mora, rasta rasta moribo de mane. Assalamu alaikum, buzi faijjó buli acá gorí.